اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Maca sholawat kaulâ bi' sampèyan nèka penting. Apa-napa ma' penting? Orèng mon bânnya' maca sholawat, insyaallah sadhâjâ pangaterro bhâkal èpaghâm. Amin, Allahumma. Andi' pangaterro? Napa? Terro napa? Bu-ibu, terro napa? Terro bânnya' pèssè. Pon bânnya'. Pak Bapak, terro napa? Andi' pangaterro? Terro napa? Terro abinè apa? Abba. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Abâli dâ' ka peringatan Isra Mi'raj. Apa hikmah dari peristiwa Isra Mi'raj sè bisa èpondhut kaulâ bi' sampèyan sebagai pelajaran? Pertama, perjalanan Isra, Kanjeng Nabi berangkat dari Masjidil Haram. Apa-napa è dâlem Isra, Kanjeng Nabi ma' berangkat dari Masjidil Haram. Ma' ta' berangkat dari masjid sè laèn. Misalnya berangkat dari Bujur, misalnya. Otabâ dari Sorbhâjâ, dari Ampel. Otabâ dari Kudus, otabâ dari Jakarta. Apa-napa ma' berangkatta dari Masjidil Haram? Karena Masjidil Haram ka'dinto ca'èpon para ulama merupakan start perjalanan manusia. Ma' èkoca' start perjalanan manusia? Manossa nèka bi' Ghustè Allah èdhâddhiyâghi dhâri tana sè partama kalè èdhâddhiyâghi bi' Ghustè Allah, tana soccè Masjidil Haram. Di Masjidil Haram ka'dinto èdhâddhiyâghi, bit-abit tana nèka melebar sampai ke seluruh dunia. Nèka sè partama. Sè nomer dua, manossa partama dhimèn, Nabi Adam sareng ana' potona lakar bâdâ neng è Masjidil Haram. Bâdâ ka'dissa'. Dhâddhi tana leluhur. Mangkana kaulâ bi' sampèyan manabi ngaghungè obâng èpakon entar ka Mekkah menunaikan ibadah haji. Apa-napa? Soalla ka'dissa' tana leluhur. Sadhâjâ manossa asalla dâri Nabbhi Adam. Nabbhi Adam ghi' dâri ka'dissa' dhimèn. Mangkana dâri Masjidil Haram. Terros sè nomer duwâ', apa napa? Isra' ka'dinto dâri Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Ma' ta' menuju ka masjid sè laèn. È ka'emma Masjidil Aqsa? Masjidil Aqsa ka'dinto bâdâ è Palestina. Apa napa menuju Masjidil Aqsa? Karena Masjidil Aqsa adalah finish kehidupan manusia di muka bumi. Masa nèka, bâ' bilâ dhing la lastarè kiamat, ghi. Ghu-lagghu nèka kiamat. Ghi ta' onèng bilâ kiamat. Dhing la kiamat pertama. Kiamat pertama nèka nong-ghunong nèka ancor ngabbher. Pas bhumè sadhâjâ rata, manossa sadhâjâ, semua makhluk di jagat raya neng è moka bhumè nèka sadhâjâ matè. Saamponna ollè 40 taon pas odi' polè. Saamponna manossa nèka odi' polè dâri alam kobhur, lastarè ghânèka èghiring sopajâ akompol è Padang Mahsyar. È ka'emma Padang Mahsyar? Padang Mahsyar nèka Masjidil Aqsa dan sekitarnya. È naghârâ Syam. Dhâddhi, bâ' bilâ sadhâjâ neng kaso' akompol. Mangkana neng akhir zaman, di akhir zaman nèka ghu'-lagghu', ommat Islam manabi bisa èpakon adhingghâl neng Syam. Ngallè ka Syam. Apa-napa? Ghi' kaangghuy menyambut datangnya Nabi Isa. Karena bâ' bilâ ketika melawan Dajjal, melawan Ya'juj Ma'juj, ommat Islam asareng Nabi Isa ghi' bâdâ neng è Masjidil Aqsa. Bâdâ ka'dissa'. Bân bâ' bilâ dhing arè kiamat, kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ apolong è Padang Mahsyar. Padang Mahsyar nèka tempatta Masjidil Aqsa dan sekitarnya. Mangkana Kanjeng Nabi Isra'an dâri Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Lah terros, pelajaran polè sè bisa èpondhut dâri kaulâ, kaulâ bi' sampèyan yang bisa dipondhut dâri pelajaran Isra' Mi'raj ponapa? Pelajaran sè bisa èpondhut dâri Isra' Mi'raj juga adalah tentang kehidupan setelah kematian. Artana kadhi ponapa? Bahwa orang yang meninggal dunia itu hakikatnya masih hidup. Dhâddhi orèng matè nèka saongghuna ghi' coma odi' è alam barzah. Lah, enga' napa odi'na ghi' ta' onèng? Karena hidupnya nèka alam barzah, bukan alam jasad. Mon coba bi' din-dhâddin, kassa bânnè rèng matè kassa. Sètan. Masalah mon odi' nèng coba nga' din-dhâddin bânnè alam barzah nyamana. Alam ko'-nako'è. Sala bâdâ la bâlâ kaulâ neng è bâru nèka. Romana semma' bi' kobhurân. Dhâddhi tako'en kacoba. Mon bâdâ kathèl lèbât, orèng matè lèbât, ètotop kabbhi kalambhuna, tako' paddhâng. Apa-napa ma' tako' paddhâng, dhing lem-malem ta' ngèdhâ tèdung. Bâdâ sabâgiyân. Dhâddhi tako'en kacoba. Lho, orèng tako' kacoba nèka parcajâ jhâ' orèng matè odi' polè, coma parcajâna kalèro. Sè koca' odi' polè bânnè odi' dhâddhi. Dhâddhi pelajaran yang kedua dari Isra Mi'raj tentang kehidupan setelah ma' sanèka Kanjeng Nabi nalèkana Isra. Saamponna dâpa' dâ' ka Masjidil Aqsa. Dhing dâpa' ka Masjidil Aqsa, pas Malaèkat Jibril nèka mengumandangkan adzan. Begitu Malaèkat Jibril mengumandangkan adzan, pas tiba-tiba seluruh para nabi, para rasul sè ampan sèdhâ nèka rabu. Sadhâjâ nabi nèka rabu neng è Masjidil Aqsa. Para nabi sè ampon sèdhâ. Oh, berarti para nabi sè sèdhâ nèka saongghuna ghi' odi'. Saamponna para nabi ka'dinto ampon akompol, along-polong, pas Malaèkat Jibril mengumandangkan iqamah, akamat Malaèkat Jibril. Begitu Malaèkat Jibril nèka akamat, pas sadhâjâ para nabi, para rasul ka'dinto berbaris kaangghuy alaksana'aghi sholat berjamaah. Begitu para jamaah ka'dinto berbaris, pas Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng Malaèkat Jibril Èdaulat diminta untuk menjadi imam, pas Kanjeng Nabi sè ngimami. Lah, nèka artèna kadhi ponapa? Nèka menjadi simbol pelajaran ka kaulâ bi' sampèyan bahwa nabina kaulâ bi' sampèyan adalah nabi yang paling mulia. Rasul kaulâ bi' sampèyan nèka rasul palèng molja, palèng otama, palèng saè, palèng samporna. Bân nèka penting ka kaulâ bi' sampèyan. Apa-napa? Soalla kamolja'anna Kanjeng Nabi nèka barokana ghi' ka kaulâ bi' sampèyan. Karna nabina kaulâ bi' sampèyan nèka nabi palèng molja, palèng otama. Napa barokana? Ommatta Kanjeng Nabi adalah ommat palèng molja. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan nèka ommat palèng molja. Makè kal-nakal. Ghi' artèna palèng molja kadhi ponapa? Ommatta Kanjeng Nabi lebbi molja ètèmbhâng ommatta nabi-nabi sè sabellunna. Nèka masalah kehidupan di alam barzakh. Terros, saamponna Kanjeng Nabi lastarè ngimami, Kanjeng Nabi sareng Malaèkat Jibril èajhâk naè' ongghâ ka attas. Ongghâ ka attas. Dâpa' ka langngè' partama, apangghi sareng Nabi Adam. Bu-dhâbuwân sareng Nabi Adam. Ca'èpon para ulama, apa-napa Nabi Adam ma' bâdâ è langngè' partama? Nabi Adam bâdâ è langngè' partama, karna Nabi Adam ka'dinto orèng seppona manossa. Orèng seppo lakar kaprana biyasana tokang jâgâna labâng. Tokang ajâbâ bâng-labâng ngantos ana' potona palèma. Nèka orèng seppo sè ajâgâ. Nèka langngè' partama. Saamponna dâpa' ka langngè' kapèng duwâ', Kanjeng Nabi nèka apangghi sareng Nabi Isa. Apa-napa ma' apangghi sareng Nabi Isa? Karna Nabi Isa nèka nabi sè palèng semma' sareng Kanjeng Nabi. Bân ghu'-lagghu' bhâkal toron polè. Karna Nabi Isa nèka ghi' sèdhâ. Dhâddhi ghu'-lagghu' sabellum hari kiamat, Nabi Isa bhâkal toron ka bhumè. È saamponna Imam Mahdi nèka kalowar, Imam Mahdi nèka kalowar dhimèn, pas Dajjal kalowar. Saamponna Dajjal kalowar, pas Nabi Isa toron kaangghuy matè'è Dajjal. Saamponna matè'è Dajjal, pas Ya'juj Ma'juj kalowar. Nèka tandhâna akhèr zaman. Ghi' ta' onèng bilâ. Sè jelas mon seppo-seppo samangkèn, insyaallah ta' kèra jeppo. Ghi' mon na'-kana' sè nè'-kènè' samangkèn, bâ' jâwâbbhâ ghi' ta' onèng. Tapè mon seppo-seppo, insyaallah ta' kèra jeppo. Toronna Nabi Isa. Terros, Kanjeng Nabi ongghâ ka langngè' kapèng tello'. Saamponna ongghâ ka langngè' kapèng tello', Ghustè Kanjeng Nabi apangghi sareng Nabi Yusuf. Nalèkana apangghi Nabi Yusuf, Ghustè Kanjeng Nabi nèka kasambu', takerjhâ'. Polana cè' ghântengnga. Dhâddhi marèksanè ka Malaèkat Jibril, "Man hadza ya Jibril?" Malaèkat Jibril, "Ka'dinto pasèra? Ma' cè' ghântengnga ka'dinto. È Mekka sobhung nga' nèka. È Mekka orèng ghântheng nga' nèka sobhung. Napa polè è Bujur? Cè' rèng Mekka pon sobhung." Pas Malaèkat Jibril adhâbu, "Hadza akhuka Yusuf. Wa qad u'tiya syatral husni." Bâ nèka tarètanna sampèyan Nabi Yusuf. Lakar cè' ghântengnga, soalla bi' Ghustè Allah, Nabi Yusuf èparèngè kaghântengngan 50 persen. Dhâddhi Nabi Yusuf nèka ghântengnga 50 persen. Karna Nabi Yusuf nèka cè' ghântengnga, Kanjeng Nabi sampè' cè' kasambu'en. Pas Malaèkat Jibril aparèng kaca ka Kanjeng Nabi. Ka'dinto kaca, coba ajunan olatè salèrana. Akhèr Kanjeng Nabi nèka akaca, ngolatè salèrana. Saamponna salèrana èolatè, ternyata salèrana Kanjeng Nabi lebbi ghântheng ètèmbhâng Nabi Yusuf. Ma' lebbi ghântheng, soalla Nabi Yusuf èparèngè kaghânthengngan 50 persen, Kanjeng Nabi èparèngè 100. Kanjeng Nabi nèka ghânthengnga 100. Nabi-nabi sè laèn è bâbâna Nabi Yusuf. Kaulâ bi' sampèyan ghi' è bâbâna polè. Ghi' mèlo kèya, kèng nè'-onè' mon kaulâ bi' embiyan. Mon cè' rèng bânnè nabi, ta' patè ghântheng. Mon para nabi lakar ghâ'-ghâghâ', lakar palèng ghântheng. Lah, ca'èpon para ulama, apa-napa? È langngè' kapèng tello', Ghustè Kanjeng Nabi apangghi sareng Nabi Yusuf. Ca'èpon para ulama, Kanjeng Nabi è langngè' kapèng tello' apangghi sareng Nabi Yusuf, karna ommatta bâ' è akhèrat, saamponna maso' sowarghâ, nèka salèrana mowana samè sareng salèrana Nabi Yusuf. Lakèna sampèyan, sampèyan mon andi' lakè, lakèna soleh. Makè samangkèn bâ' jhubâ', bâ' bilâ mon maso' sowarghâ, mowana samè sareng Nabi Yusuf. Mangkana kèmanè lakèna, makè bâ' jhubâ'. Paèman ka sè lakè. Mon bâdâ orèng sè manglo, jhâ' rèng lakèna bâ' jhubâ' ma' cè' èmanna, ko. Ta' osa kèmanè marè. La ta' ghântheng lakèna. Jawab, "Jhâ' dâ' iyâ. Tang lakè rè bhâghus. Ghu-lagghu mon maso' sowarghâ padâ bi' Nabi Yusuf." Nèka ghântheng. Nabi, Kanjeng Nabi ghi' lebbi ghânthengan polè. Karna Kanjeng Nabi nèka palèng ghântheng. Lah, dâri pelajaran ka'dinto, pelajaran dâri sè bâdâ ka'dinto ponapa? Sè bisa èpondhut kaulâ bi' sampèyan, bahwa orang yang sudah meninggal dunia itu hakikatnya masih hidup. Orèng sè ampon dâpa' ka omor nèka saongghuna ghi', coma odi' è alam bar. Kanjeng Nabi ghi' odi', pangaseppo kaulâ bi' sampèyan ghi' odi'. Ghuru-ghuru kaulâ bi' sampèyan sè ampon dâpa' ka omor, sadhâjâna jhughân ghi'. Bâ' ongghuwân nèka. Lakar ghi' odi'. Ghi' odi'. Bân kaodi'na Ghustè Kanjeng Nabi nèka dirasakan oleh sebagian umat. Karena è dâlem keterangan salah sèttong hadis, Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Hayati khairun lakum, tuhditsuna wa yuhdatsu lakum." Kaulâ nèka odi' bhâghus kaangghuy sampèyan. Odi'na kaulâ è dhunnya nèka bhâghus kaangghuy sampèyan, ca'èpon Kanjeng Nabi ka para sahabat. Apa-napa? Sampèyan bâdâ'â ponapa saos, sampèyan bisa mencari solusi, bisa nyo'on pètodhu dâri kaulâ. Dhâddhi dhimèn, ghi' nalèkana bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ parsoalan nèka ka Kanjeng Nabi. Bâdâ parsoalan hokom, sahabat ta' ngaonèngè masalah hokom, atanya ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ sahabat nèka ta' andi' lako, nyabis ka Kanjeng Nabi. Bâdâ sahabat ta' andi' sè èkakana, nyabis ka Kanjeng Nabi. Bâdâ sahabat ta' paju binè, nyabis ka Kanjeng Nabi. Nyabis. Napa saos nèka? Dhimèn. Nyabis ka Kanjeng Nabi. Nalèkana Kanjeng Nabi ghi' jhennang. Bâdâ orèng sakè' ta' ros-bâros, nyabis ka Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng sakè' sara. Mon ka orèng laèn ta' kèra bârâs, ghi' ka Kanjeng Nabi. Tong tempo ghi', nalèkana Perang Uhud. È bâkto Perang Uhud, bâdâ sahabat Qatadah bin An-Nu'man, sala sèttong ma'rèpatta ècapo' pana bi' moso. Saamponna èpana, pas ma'rèpatta ngolpa sampè' kalowar. Lastarè perrang, ma'rèpat sè ampon ghâgghâr sè ngolpa ghellâ' èbhâkta ètegghu' bi' tana. Sareng sahabat Qatadah nyabis ka Kanjeng Nabi. "Bâdâ ponapa, Qatadah?" "Ka'dinto, Ghustè, ma'rèpat abdhina ghâgghâr." Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Anu, marè la, ma'rèpatta sampèyan nèka buwâng. Sampèyan maso' sowarghâ, èjhâmin bi' ghulâ maso' sowarghâ. Kèng mon sampèyan poron, ghi' pabâliyâ bi' ghulâ." Pas ca'èpon sahabat Qatadah, "Ghustè, sowarghâ ka'dinto lakar pangaterro sè rajâ, bâlessan sè agung. Pasèra'a saos terro maso'a. Coma manabi ka'dinto, Ghustè, ma'rèpat sè sèttong ka'dinto ta' abâli polè. Abdhina ta' bisa araji polè. Abdhina lebur araji, Ghustè. Manabi bâdâ orèng binè' raddhin, bi' abdhina èlamar." Karna Qatadah ka'dinto orèngnga ghântheng. Orèngnga ghântheng, kèng mon pas bâdâ orèng binè' dhin-raddhin ghur-nganggur, èlamar. Mon jhâ' rèng ghântheng ghi' tarèma, èlamar. Coma manabi matana pon karè sèttong, kan ta' kèra endâ' toko èco-koco bi' orèng. Jhâ' rèng matan karè sèttong ghi' ètarèma. Akhèrra kadhi ponapa? Bi' Kanjeng Nabi pabâli, parèng. Èpondhut bi' Kanjeng Nabi pas èpasang. Èpabâli ghi' langsung bâlâs. Mala dhâbuna Sayyidina Qatadah sampè' sèdhâ, sampè' para' sèdhâ'â. Ma'rifat sè èpabâli Kanjeng Nabi lebbi kowat. Lebbi kowat ètèmbhâng salajâna. Cara nèngalè pas cè' kowat. Ma'rifat sè èpabâli Kanjeng Nabi. Saamponna ma'rifat sè ngolpa ghellâ' èpabâli, pas Qatadah mator polè ka Kanjeng Nabi, "Cabis pamator, Ghustè." "Bâdâ napa polè?" "Abdhina nyo'on èdu'aaghi sopajâ maso' sowarghâ." Nyo'on terro maso'a, ghi' èdu'aaghi bi' Kanjeng Nabi. Èdu'aaghi, "Ghi torè. Ter maso'a sowarghâ sampèyan." Ghi mon pon Kanjeng Nabi sè anyo'onnaghi maso' sowarghâ, insyaallah pastè maso' sowarghâ. Lah, nèka artèna kadhi ponapa? Kanjeng Nabi nalèkana ghi' jhennat, ghi' bâdâ sowarghâna Kanjeng Nabi. Sadhâjâ parsoalan ommat ka'dinto paburuwân ka Kanjeng Nabi. Ghi biyasana para kèyaè sapanèka jhughân. Para ulama, para kèyaè. Karna ulama ka'dinto èdhâbuwâghi warasatul anbiya, pewaris para nabi. Biyasana ponapa saos nèka ka kèyaè. Kaulâ dhimèn ghi' buru palèman dâri pondhuk. Palèman dâri pondhuk. Can kaulâ orèng entar ka compo' kèng koro ajhâng-onjhânga kabbhi. Mangkana bhunten acem-macem. Bâdâ sè entar ka compo'. Anantè' tèghâr abit, kaulâ kalowar. Parèksanè bi' kaulâ. "Parlo apa bâ'ân?" "Anu, kaulâ pènterra. Namen padi lako ta' ollè." "Ma' ta' ollè?" "Èkakan tèkos." "Terros dâ' remma, kadhi ponapa ghi carana padi kaulâ lè ta' lowang, ta' èkakan tèkos?" "Toguwi jhâ' kaulâ. Toguwi padina, mon bâdâ bâjâna tèkos kalowar, ghi popo." Pas ma' kaè soro anu tèkos. Ghi cem-macem orèng. Bâdâ sè anu tèkos, bâdâ kancana entar ka compo'. "Parlo apa?" "Anu, ka'dinto pènterra. Abdhina entar ka Malaysia." "Lah terros, kadhi ponapa lè ta' ètangkep polisi?" "Bâ ma' ètangkep polisi?" "Bâ jhâ' rèng abdhina kosongan, Bu'." "Lah, jhâ' kosongan. Mon bânnè kosongan ta' kowat, ta' kellar. Mala nèka noro' tèkong nèka otang berangkat. Berangkat ghi' otang pas bâbângna permit. Nyo'on jimat." Lakar sanèka, la. Kèyaè nèka biyasana menjadi sentral. Menjadi sentral persoalan manusia. Karena para kèyaè èangghep warasatul, para ulama ka'dinto pewaris para nabi. Lah terros, nèka Kanjeng Nabi nalèkana ghi' jhennat. Saamponna Kanjeng Nabi sèdhâ kadhi ponapa? "Wa mamati khairun lakum." Bân kaulâ nèka sèdhâ, kaulâ dâpa' ka omor nèka bhâghus ka sampèyan. Ta' osa kabâtèr. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka ghi' jhennat, ghi' bâdâ sowarghâna ka ommatta nèka saè. Jhughân saamponna Kanjeng Nabi sèdhâ, jhughân dhâddhi kasaèyan ka ommat. Ma' sanèka, "Tu'radu alayya a'malukum." Amalla sampèyan kabbhi èpapaddhâng. Dhâddhi amalla kaulâ bi' sampèyan sareng Ghustè Allah èpapaddhâng ka Kanjeng Nabi. Kaulâ bi' sampèyan nèka ngalakonè bhâghus, ngalakonè ta' bhâghus, Kanjeng Nabi nèka pastè ngaonèng. Jhâ' dhân-bâdhânna tèngka Kanjeng Nabi nèka onèng. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka onèng. Ngghi, coma ghi manabi orèng sabiyasa, sanaossa Kanjeng Nabi onèng ta' èghâressa. Biyasana sè èghâressa biyasana manabi orèng-orèng soleh. Manabi orèng soleh èghâressa jhâ' Kanjeng Nabi nèka onèng. Cè' èghâressana. Karna èrabuwi. Manabi orèng soleh kadhâddhiyân pa-ponapa, ngaghungè kasossa'an, èrabuwi bi' Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng soleh, Al-Imam Abu Ali An-Naisaburi. Cè' sompekka. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan sompek Kanjeng Nabi nèka onèng, ta' sompek jhughân. Sèttong tempo Imam Abu Ali An-Naisaburi cè' sompekka. Cè' sompekka, cè' sossana. Sampon asarèn tengnga malem amèmpè èrabuwi Kanjeng Nabi. "Sampèyan masè cè' sossana, Abu Ali?" "Èngghi, Ghustè." Kadhi ponapa abdhina lè ta' sossa? Lè paghâmpang. Wanu, empèyan asajârâ ka astana Yahya bin Yahya. Bâdâ ulama seppo ampon sèdhâ, astana nèka keramat neng Iran. Asmana Imam Yahya bin Yahya An-Naisaburi. Empèyan nyabis ka astana Yahya bin Yahya An-Naisaburi, maca istighfar. Insyaallah sakejjhâ' aghi' masalana sampèyan bhâkal èlang. Akhèrra kalakona amèmpè Kanjeng Nabi, nyabis asajârâ ka astana Yahya bin Yahya, mos istighfar è ghânèka. Pas segera hajhâddhâ èpaghâmpang sareng Gusti Allah. Èrabuwi bi' Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi lakar ghi'. Lah terros, sè parlo èkaonèngè jhughân kaulâ bi' sampèyan. Sè odi' è alam barzah nèka bânnè coma Kanjeng Nabi. Orèng seppo kaulâ bi' sampèyan sè ampon dâpa' ka omor. Bâ'-embâ' kaulâ bi' sampèyan sè ampon dâpa' ka omor. Nèka ghi' odi' nèka. Bân ngaonèngè dâ' ka tèngkana kaulâ bi' sampèyan, ngaonèngè. Termasuk ru-ghuru kaulâ bi' sampèyan, nèka ngaonèngè. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna a'malakum tu'radu ala asyairikum wa aqaribikum minal amwat." Saongghuna kalakowanna sampèyan kabbhi. Sampèyan ngalakonè napa saos. Bi' Ghustè Allah èpapaddhâng, èpatao. Dâ' ka la-bhâlâna sampèyan sè jhâu, otabâ la-bhâlâna sampèyan sè semma' sè ampon dâpa' ka omor. È tèngka ghulina kaulâ bi' sampèyan, lakona kaulâ bi' sampèyan, bhâghus otabâ ta' bhâghus, bi' Ghustè Allah èpapaddhâng ka la-bhâlâ sè ampon dâpa' ka omor. Termasuk ka ru-ghuru jhughân. Èpapaddhâng bi' Ghustè Allah. "In ra'au khairan istabsyaru." Mon la-bhâlâ kaulâ bi' sampèyan, po-pangaseppo dhi' majhâdhi'. Ngolatè, nèngalè tèngkana kaulâ bi' sampèyan nèka bhâghus. Maka la-bhâlâ ghellâ' bhunga, aromasa'aghi bhunga, aromasa bhunga. Cè' bhâghus sarèya. Kèng mon tèngkana kaulâ bi' sampèyan nèka ta' bhâghus, pas pangaseppo ghellâ' aromasa sossa. Anyo'onnaghi dâ' ka Ghustè Allah, sopajâ kaulâ bi' sampèyan èparèngè hidayah, èparèngè pètodhu. Nèka bâdâ kadhâddhiyân, ghi, bahwa orèng sè dâpa' ka omor nèka ngolatè, ngaonèngè dâ' ka tèngkana sè odi'. Ra-kèra taon 2018, taon 2017, kaulâ kaonjhângan ka Jakarta. Pas bâdâ orèng terro ngonjhânga kaulâ nyabis ka kaulâ. Teppa' kaulâ bâdâ è Jakarta. Acarana ghi' korang sabulân. Ètanya'aghi bi' kaulâ, "Sampèyan ma' ngonjhânga kaulâ? Parlo napa sampèyan?" "Anu, Kèyaè, abdhina asalla orèng Wahabi." Orèng Wahabi nèka orèng tandhâ' ka molod, tandhâ' ka mi'ratan, tandhâ' ka tahlil. Pokon orèng ngibânnè ka sabâ. Kaulâ nèka asalla orèng Wahabi, Kèyaè. Ma' Wahabi? Dâri rèng seppo. Rèng seppo kaulâ dhimèn semma' bi' rèng Wahabi. Mala binè kaulâ Wahabi jhughân. Ma' Wahabi jhughân, ghi' dâri mattowa. Abdhina kuliah neng IPB, Institut Pertanian Bogor. Apangghi alè' kellas, ma' cè' raddhinna. Èrayu bi' kaulâ ètarè. Sampèyan mon ghellem èlamar bi' kaulâ ka rèng seppona. Bânggi pon. Sampèyan mon serius, èntarè rèng seppo kaulâ. Èntarè bi' kaulâ ka Banjarmasin. Ka bapa'na. Dhing la dâpa' ka kassa' ta' rèng bapa'na kepala polisi. Pas atanya ka kaulâ, "Parlo napa sampèyan ka kanto?" "Kaulâ alamara pottrana sampèyan." Bâh. Sampèyan nèka orèng Ahlus Sunnah napa orèng Wahabi? Mon orèng Ahlus Sunnah, kaulâ ta' endâ', kaulâ ta' endâ' amanto Ahlus Sunnah. Soalla kaulâ Wahabi. Kaulâ ngoca', "Jhâ' kabâter, Pak. Kaulâ nèka Wahabi jhughân." Torè pon. Ghi pon, mon sanèka, sampèyan nèka mantowa bi' kaulâ. Polana padâ Wahabin, padâ Wahab. Arapa? Atanya kaulâ, "Ma' pas kalowar dâri Wahabi?" Abdhina kalowar dâri Wahabi karna mèreng pidatona Ustadz Abdus Somad. Ustadz Abdus Somad adhâbu, "Sampèyan manabi terro onènga keterangan-keterangan, dalil-dalil Ahlus Sunnah wal Jamaah, Coba sampèyan nèngalè videona Kiai Idrus Romli. Karena Ustadz Abdus Somad pun nyebbhut ajunan malolo, Kiai. Jhâ' rèng bâna pidato lako nyebbhut ajunan. Abdhina pas nyarè neng YouTube pidatona ajunan. Ta' rèng pidatona bânnya' èbuwân. Kaulâ kan apidato kan molaè taon 2003. Yâ, sangghun molaè ajhâr pidato, ghun palèman dâri pondhuk, 2004. 2004, kita akaluwarga pon èonjhâng pidato bi' orèng. Abdhina nyarè pidatona ajunan è YouTube. Bâdâ pidatona ajunan palèng lanjhâng, abiddhâ sangang jhâm. Sangghun bânnè apidato sangang jhâm. Kaulâ èonjhâng ceramah di hadapan para ulama neng è Kuala Lumpur, Malaysia. Selama 2 arè. Setiap ollè sajhâm satengnga istirahat. Selama 2 arè 2 malem. Akhèr dhing lastarè, pas kasèt sajhâm satengnga nèka èlong-papolong dhâddhi sangang jhâm. Abdhina mèrengngaghi, Kiai, sareng nè'-binè', pidatona ajunan sè sangang jhâm nèka. Data pèpol nèka. Terro hatamma, nèka ma' cè' lanjhângnga pidato. Lah terros, saamponna mèrengngaghi pidatona ajunan, ternyata Ahlus Sunnah ka'dinto dalilla lengkap, ghenna'. Ma' lambâ' èkoca' bi' tad-ustad Wahabi, Ahlus Sunnah ta' andi' dalil. Dhing mèrengngaghi pidatona ajunan dalilla lengkap. Ghi' akhèr abdhina kalowar dâri Wahabi. Pas ngèrèng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akhèrra sejak ghânèka, molaè ghânèka, pas orèng nèka, sabbhân kaulâ bâdâ acara è Jakarta, salalu nyo'on abingkèngè kaulâ. Biyasana ter-ngaterraghi kaulâ ngangghuy mobilla, kaman-kaman. Molaè ghânèka. Pokon mon kaulâ ka Jakarta, ngaterraghi. Malah sèttong tempo abit-abiddhân, ta' rèng a-WA, kaulâ kèrèm WA ka kaulâ. Sè èbukka' ta' rèng ghâmbhârrâ montor. Ghâmbhârrâ montor cè' mara. Atanya kaulâ, "Napa nèka?" "Anu, Kèyaè, abdhina ngobângè mobil anyar." "Sanapa?" "Bhunten, dâ-modâ 400." 400 ka'dinto, ta' larang. Karo soghi la, karo 400 ta' larang. "Ghâbây napa nèka?" "Ajunan manabi ka Jakarta, èyater bi' mobil nèka. Lè ghâghâ'." Mon sè dhimèn kan nè'-kènè'. Dhâddhi bi' kaulâ èyater bi' mobil nga' nèka lè tamba ghâghâ'. Kaulâ kèr-mèkkèr, jhâ' èkèrèmmaghina ka Jember ta' rèng tamba nyaman. Bisa èghibâ ka Bujur. Karna ta' èkèrèmmaghi ka Jember ghi', ta' èghibâ ka Bujur bi' kaulâ. Sèttong tempo, nèka èbingkèngè kaulâ, orèng nèka. Bâdâ acara neng è Bogor, taon 2018. Pas kaulâ apidato nerrangngaghi bahwa orang yang sudah meninggal dunia, orèng sè ampon dâpa' ka omor nèka saongghuna ghi' odi'. Bân bisa interaksi kalabân orèng sè odi'. Bisa berkomunikasi. Sampèyan entar ka kobhurân, ngolok salam. Kassa' jâwâb ka salamma sampèyan. Coma kaulâ bi' sampèyan ta', tapè ajâwâb saongghuna. Ajâwâb. Saampon lastarè apidato, ta' rèng orèng kassa' ngoca' ka kaulâ, "Kèyaè, sè èdhâbuwâghi ajunan ghi' bhuru kadhâddhiyân ka abdhina." Sè ka'emma, bahwa orang tua yang meninggal, orèng sè seppo sè dâpa' ka omor nèka ngolatè, ngaonèngè dâ' ka tèngkana sè odi', nèka kadhâddhiyân. Bâkadhi ponapa? Dhimèn. Nalèkana kaulâ ghi' ngèrèng Wahabi, segghut amèmpè èrabui almarhum orèng seppo bi' mattowa. Orèng seppo bi' mattowa nèka rabu ka compo', mowana enga' sè sossa, sorem, ta' bhunga. Nalèkana kaulâ Wahabi. Terros, saamponna kaulâ kalowar dâri Wahabi, Kèyaè, abdhina ngèrèng tahlil, ngèrèng molod, Isra Mi'raj, istighatsah. Serrèng abingkèngè ajunan. Abdhina serrèng amèmpè èrabui almarhum orèng seppo sareng mattowa entar ka compo', salèrana nèka amèsem, cè' bhungana, aromasa cè' sennengnga. Lah, nèka artèna kadhi ponapa? Berarti pangaseppo sè ampon dâpa' ka omor nèka saongghuna ghi' bân odi'na ghellâ' bisa ngolatè ana' potona sè bâdâ è dhunnya. Mangkana kaulâ bi' sampèyan dianjurkan mabânnya' asadhâka kaangghuy orèng seppo. Jhughân mabânnya' parnyo'onan adu'aaghi ka Ghustè Allah kaangghuy orèng seppo. Dianjurkan, tarètan. Karena lakar ghi' odi'. Nèka sè èkoca' kehidupan alam bar. Nèka pelajaran sè nomer dua. Terros, pelajaran sè nomer tello'. Sè parlo bi' kaulâ èpadâpa' Isra Mi'raj. È dâlem Isra Mi'raj, peristiwa Isra Mi'raj, Ghustè Kanjeng Nabi nèka melakukan perjalanan jauh. Kaulâ tanya ka sampèyan, Bu, mon lakèna sampèyan entar jhâlânan, sè èrep-arep bi' sampèyan tèng dâteng nèka napana? Lè-ollè, lè-ollèna. Ghi mon lakèna coma entar ka Mekkasân, palèng èrep-arep ollè jeruk. Kèng mon bâk jhâu, sè lakè entar ka Sorbhâjâ, entar ka Ampel, èrep-arep ollè korma. Mon entar ka Malaysia, èrep-arep ollè napa? Ollè pèssè. Bânnya' sè ka Malaysia, kennengnganna rèng Bujur nèka. Kaulâ tèng ka Malaysia, kèng mangkèn totopan, segghut apangghi orèng Mekkasân. Marè apidato bâdâ orèng nyander kaduwâ. Padahal kaulâ è kassa' apidato bhâsa Malayu. Kèng ètemmo, "Kèyaè, ajunan masè rèng Madhurâ." Mama' èkoca' rèng Madhurâ, bhâsa Indonesiana cè' ghâlina. Padâ bi' rèng Madhurâ. Ghi' kaulâ rèng Madhurâ. Rèng Mekkasân. Empèyan rèng kamma? Ghi' abdhina Mekkasân jhughân. Bâdâ orèng Palengnga'an, pas bâdâ orèng napa laon Palengnga'an, Sampang. Orèng Karang Pènang. Orèng kassa'. Tanya'aghi bi' kaulâ. Abit bâdâ è kanto? Alhamdulillah, ta' patè abit. Wah, ta' patè abit dâ' remma? Ghi' 4 taon. Ta' palèman? Bhunten, ta' palèman. Sè binè' ta' èghibâ? Bhunten, ta' èghibâ. Kowat? Alhamdulillah, èparèngè kowat, sambi ngèsrèngèyan. Ta' rèng ca-kancana to'-koto' ka kaulâ, "Ka'dinto abinè polè ka'anto, Kèyaè." Mangkana kowat. Ta' kowat jhâ' rèng padâ TKW, pas èkabinè. Malaysia. Nèka mon entar ka Malaysia. Kèng mon entar ka Mekkah, sè rep-arep ollè napa? Ollè aèng Zam-Zam. Biasana mon ka Mekkah nèka aèng Zam-Zam, korma ajwa, siwak. Napa polè? Kèng ghânèka mon. Èrep-arep. Lah, Kanjeng Nabi nèka melakukan perjalanan. Bân Kanjeng Nabi nèka perjalanan bânnè berangkat dhibi', tapè orèng kaonjhângan, orèng kaonjhângan nèka biyasana mon palèman ollè berkat. Lènga' ghulâ ka kanto nèka, palèng bâdâ berkadhâ nèka. Ghi' ta' onèng napa bâdâ, napa sokong. Biyasana bâdâ mon Madhurâ nèka. Lakar lako bâdâ berkat. Maka aman. Kèng berkat nèka biyasana ghi' terserah sè ngonjhâng. Mon sè ngonjhâng nèka orèng rajâ, berkaddhâ cè' rajâna. Mon ta' patè rajâ, berkaddhâ ta' patè, kèng kanto orèng rajâ masè sè ngonjhâng. Mandhâr rajâ'â. Amin, Allahumma amin. Kanjeng Nabi, karna sè ngonjhâng nèka Ghustè Allah, ghi' berkaddhâ ghi' palèng rajâna berkat. Ponapa berkaddhâ Kanjeng Nabi? Lè-ollèna Kanjeng Nabi nalèkana palèman dâri Isra Mi'raj. Lè-ollèna Kanjeng Nabi nalèkana palèman dâri Isra Mi'raj, èngghi ka'dinto toronna parènta solat lèma bâk. Lah nèka berkaddhâ Kanjeng Nabi. Karna solat lèma bâkto. Solat lèma bâkto nèka berkaddhâ Kanjeng Nabi, maka kaulâ bi' sampèyan kodhu ajhâlannaghi ghu-ongghu. Sènga' la, jhâ' koro ami'raj. Mon ami'raj neng dâ'-adâ', dhing bâjâna abhâjâng neng di-budi. Pas lat-tellat, ta' ollè nga' nèka. Mi'raj nèka ta' wajib, sè wajib nèka abhâjâng. Bhâjâng nèka wajib. Bân bhâjâng nèka, karna bhâjâng nèka merupakan berkat. Berkat sè palèng agung, berkat sè palèng molja, berkaddhâ Kanjeng Nabi kaangghuy ommatta. Maka kadhi ponapa? Ponapa saos? Tèngka ghulina manossa, bhâghus napa bhunten, sadhâjâna tergantung ka bhâjâng. Mon bhâjângnga bhâghus, pastè tèngkana dhâddhi bhâ-, kèng mon bhâjângnga ta' bhâghus, napa polè la'-cella', napa polè ta' abhâjâng, pastè tèngkana ta' bhâ-. Mangkana sampèyan andi' ana' pamondhuk, pamaso' ka Darussalam. Apa-napa? Soalla mon ana'na sampèyan ta' pangajhi, ta' pamondhuk, sampèyan ta' kèra bisa morok. Sampèyan andi' ana', nèka bânnè coma wajib èpakanè. Sampèyan andi' ana' ghi wajib èpakanè ana'na sampèyan. Tapè bânnè coma ghânèka. Ana'na sampèyan kodhu èajhâri istiqomah asholat. Mon ana'na sampèyan ampon omor 7 taon, kodhu èjâgâ bhâjângnga. Bân mancèng bâkto sampèyan kodhu masènga'. Mon ta' pasènga' bi' sampèyan, ana'na ta' dhusa, sampèyan sè dhusa. Mon ana'na ampon omor 7 taon, mon ana'na sampèyan omor 10 taon, ghi' ta' abhâjâng, kodhu sopajâ abhâjâng. Kèng mon ana'na sampèyan èpangajhi, napa polè èpamondhuk, bâ sampèyan ta' osa pot-rèpot. Jhâ' rèng bânnya' kancana, bâdâ ustadzah, bâdâ ma' kaèna. Insyaallah bhâjângnga istiqomah. Apa-napa? Manossa molaè ghi' kènè' kodhu èajhâri istiqomah abhâjâng. Soalla mon pottrana kaulâ bi' sampèyan bhâjângnga istiqomah molaè ghi' kènè' akan menjadi pribadi yang disiplin. Ana'na kaulâ bi' sampèyan nèka disiplin, istiqomah, akan menjadi anak. Kèng mon bhâjângnga ta' sekken, la'-cella', ta' ghenna. Bahaya. Bhâjâng. Para bhâjâng nèka sè palèng penting, nèka. Berkat Kanjeng Nabi. Nèka bhâjâng. Mangkana è dâlem Al-Qur'an èterrangaghi, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Saongghuna sholat bhâkal nyegghâ dâri perbuatan keji dan mungkar. Dhâddhi bhâjâng nèka bhâkal nyegghâ dâri perbuatan keji dan mungkar. Artèna kadhi ponapa? Orèng nèka mon bhâjângnga sekken, makè asalla nakal ta' ghenna, bhâkal dhâddhi ghenna, bhâkal dhâddhi saè. Lambâ' nèka bâdâ carèta. Imam Asy-Sya'rani è dâlem kitab Al-Bahrul Maurud acarèta. Dhimèn bâdâ orèng, bâdâ orèng lakona malèng. Onèng malèng, sampèyan? Mon malèng nèka lakona ngèco'. Bâdâ ajâm, ngèco' ajâm. Bâdâ beddhus, ngèco', bâdâ sapè, ngèco', bâdâ sapèda, ngèco' sapè, bâdâ ghedhâng, ngèco', bâdâ è bujur sè ngèco'an. Bânnya'. Abbâ. Lah, kèng malèng nèka, sanaossa malèng, cakang berjamaah. Lakona amalèng, kèng cakang ka masjid, berjamaah. Ta' tobâng berjamaah. Malah jhughân cakang abhâjâng sonnat. Dâri cakang abhâjâng sonnat, kadhâng lem-malem ngèdhing jâ' ta' bâjâ kol 1. Sabellun berangkat ngèco', nèka ghi' abhâjâng tahajjud bi' asholat istikharah. Entara dâ' emma rèya. Ghi' atahajjud. Bit-abidhân èkoca' bi' ka tatangghâna. "Bâ'na rèya dâ' remma?" "Bâ' arapa?" "Bâ'na rèya kan cakang berjamaah, cakang ka masjid, cakang abhâjâng, ma' ngèco'an bâ'na?" Ta' rèng pas nyaot, "Kaulâ nèka malèng, ngèco'an." Nyamana malèng ngèco'an kan penjahat, ola'an masyarakat. Mon pas kaulâ sebagai malèng, selaku malèng, tokang ngèco', pas ta' cakang abhâjâng, tamba dâ' remma nasib kaulâ. Dinah pon, makè kaulâ ngèco'an, sè penting cakang abhâjâng. Nèka nyamana malèng sè soleh. Ghi' ta' soleh jhâ' rèng ngèco'an. Bit-abidhân ta' rèng è ghânèka sè asalla segghut kaèlangan ta' rèng pas aman. Takerjhât ka tatangghâna, "Dâ'emma'an Nurola? Jhâ' rèng biyasana ghedhâng lowang ma' ta' lowang. Biyasana ajâm kompo bâdâ sè lowang ma' abit ta' lowang. Enjâ' dâ'emma, ko? Pola kennèng pèghâ' pola. Ma' tadâ' kabhâr." Bit-abidhân ka tatangghâna nèka terro. Karna ngaghungè obâng berangkat umroh ka Mekkah. Saamponna dâpa' ka Mekkah, tarèng apangghi bi' tatangghâna sè cakang abhâjâng kèng ngèco'an nèka ampon atobhât. Lakona ibadah ka Allah. Atawaf, asholat, maca Qur'an. Cakak. Ampon cè' atobhât dhâddhi orèng sholeh. Èparèksanè bi' ca-kancana. Sampèyan ma' bisa atobhât nga' nèka? Jhâ' rèng sampèyan malèng rajâ. Napa ca'èpon? Kaulâ nèka makè malèng rajâ, cakang abhâjâng. Karna cakang abhâjâng, akhèrra dhing abit èparèngè tobhât. Kan sampèyan makè tèngkana ta' ghenna, lakona ghi' ta' loros, ghi' ta' sekken, ngèrèng pacakang, terutama sholat berjamaah. Apa-napa? Insyaallah sakejjhâ' aghi' sampèyan bhâkal dhâddhi orèng sè sekken. Amin, Allahumma. Sampèyan ibu-ibu, mon lakèna sampèyan cakang abhâjâng, makè jhârâng molè, sampèyan ta' parlo kabâtèr. Apa-napa ta' parlo kabâtèr? Kor lakèna sampèyan bhâjângnga sekken, ghenna. Makè jhârâng molè, insyaallah lakèna sampèyan ta' kèra selingkuh. Palèng kèng abinè polè. Termasuk lakè sè soleh. Karna bhâjângnga saè. Lah nèka, lah bhâjâng nèka saongghuna lè-ollèna Isra Mi'raj. Bân parlo, bhâjâng nèka ghi' parlo èjâgâ, mon ta' èjâgâ ghi' kadhâng makè abhâjâng, bhâjângnga ta' sah. Maka èkoca' ta' sah bhâjângnga. Kaulâ segghut ghi. Dhing entar parjhâlânan, ambu ka masjid, karna manjhing bâktona sholat. Kadhâng toman abhâjâng neng Sorbhâjâ, abhâjângnga Jum'at. Na'-kana' awudu abhâjângnga Jum'at, sè èbâcco sokon ta' rèng koro sè èandhâ'. Sè è budi ta' bâcca. Bâdâ remma wudu, iyâ. Ghânèka ta' sah, ghânèka. Kodhu adâ' budi bâcca kabbhi. Pas bâdâ polè, toman kaulâ neng è ka'emma neng è kottha. Bâdâ orèng seppo, ghântheng, orèng lakè'. Manabi èabâssaghi dâri mowana enga' sè cakang ka masjid. Molo' orèng. Dhing awudu bâdâ è adâ'na kaulâ ta' rèng-cèng kaulâ ta' bâcca. Coma è adâ', bâdâ remma rè ta' sah. Nèka sè orèng binè' sanèka jhughân. Masa nèka, kaulâ toman parjhâlânan nompa' sepur, entara ka Jawa Barat. Dhâddhi dâri Jember nompa' sepur ka Pasar Turi, Sorbhâjâ. Dâri Sorbhâjâ ngallè sepur. Karna manjhing bâkto dhuhur, kaulâ ambu ka mosolla ka senneng stasiun Pasar Turi. Enta' rèng kaulâ ju'-toju' neng è mosolla, bânnya' orèng binè' entar awudu ka dâlem pawudu'an kassa' ghi, neng è Pasar Turi, neng è stasiun. Dhing kalowar, ta' rèng beddhâ'ân bi' lèpenna, ghi' ta' kosong. Pon langsung awudu, pagghun raddhin. Beddhâ'ân ghi' pagghun, lèpenna ghi' pagghun. Panèka ta' sah wudu'en. Mon orèng awudu, ponapa sè nèmpèl è bâdân, è anggota wudu, nèka kodhu èbersè'è ka. Mon ta' èbersè'è kadâ', ghi' ta' sah. Kodhu bersè'è kadâ'. Lèpen, sè anyama lèpen, sè anyama beddhâ', bersè'è kadâ', dhing la bersè pas awudu. Pon ghi' ta' bersè pas awudu, ghi' ta' ètarèma wudu'en ghânèka. Sènga' ngastètè. Toman kaulâ neng è kamma? Jakarta. Pesawat. Kaulâ nèka saongghuna malemma. Malemma ghi' acara neng è Pekanbaru, Riau. Dhâddhi ghellâ' kol 5 kaulâ entar ka Bandara Riau. Dâri bandara nompa' pesawat, dâpa' ka Sorbhâjâ 10.30, terros ka kantor. Tapè lastarè istirahat ghellâ' è Mekkasân. Lastarè rèn-sarènan pas berangkat ka kantor. Sèttong tempo, kaulâ asolatta maghrib neng è bandara Jakarta. Akhèrra antri neng è bâbâ, lakè' binè' ngantos awudu'an. È adâ'na kaulâ bâdâ orèng binè' kaduwâ'. Orèng binè' kaduwâ' awudu jhughân. Dhing lastarè awudu, èabâssaghi bi' kaulâ ta' rèng mowana ghi' alèpennan, ghi' abeddhâ'ân. Èkoca' bi' kaulâ, "Sampèyan awudu, beddhâ'ân bi' lèpenna matè paèlang kadâ', ta' sah wudu'en sampèyan. Ta' rèng korowa ghellâ'." Korowa semmèsen kaulâ, bâ. Ta' parcajâ rèya. Ngara polana ta' ajuba'an bâkto ghânèka. Jhâ' rèng nompa' pesawat, ghi' ta' ajhubâ'ân ghulâ. Kèng biyasa ghulâ ngèbâ sorban. Lè ta' cellep mowa. Ghi' nompa' pesawat. Dhing lastarè kaulâ, kaulâ lastarè awudu, pas abhâjâng neng è mosolla. Ta' rèng-rèng binè' sè ta' sah wudu, ta' rèng amakmum ka kaulâ. Bâ ma' rèya makmum oca'na. Jhâ' rèng ta' sah. Nèka ta' onèng. Bâ sampèyan kodhu onèng nga' nèka. Bahwa orèng mon mowana ghi' ta' bersè, kadhâng ghi' tanangnga èberri' hand body taghâr kandel. Kassa mon awudu bersè'è kandel kassa. Mon ta' èbersè'è, pas noro' èsèram, pagghun bâu hand body. Ta' sah wudu. Ghi' parèngè, parèngè hand body, parèngè ponapa. Karna orèng binè' nèka kadhâng perawatan parlo. Kabiyasaan rèng binè' kottha. Mon rèng dhisa la ta' parlo perawatan. Ta' parlo. Soalla perawatan dâ' remma jhâ' rèng entar ka Tegal, entar ka sabâ. Hand body ghi' kerrèng kèya di budina èghibâ, èghibâ ngarè' èghibâ napa. Makè perawatan tadâ' ghunana. Lah, nèka pentingnga pelajaran sè nomer tello' dari peristiwa Isra Mi'raj, yang paling penting adalah turunnya perintah sholat lima waktu. Sehingga mulai samangkèn ajhânjhi ghi, insyaallah bakal istiqomah, bakal istiqomah. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ. Anèka ojhân ta' rè-marè, tapè alhamdulillah ta' patè terros. Ngèrèng maca shalawat nariyah areng-sareng. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ. Ghâ-moghâ èparèngana manfaat. Amin, Allahumma. Sè ta' istiqomah abhâjâng, mandhâr istiqomaha. Amin, Allahumma. Sè cakang abhâjâng, mandhâr tamba cakang. Amin, Allahumma. Sadhâjâ hajhât, ghâ-moghâ èpaghâmpang. Sè andi' otang mandhâr dhuli pona. Sè ta' molè lakèna mandhâr dhuliyâ molè. Ngèbâ pèssè sè bânnya'. Amin, Allahumma. Sè ta' andi' manto mandhâr dhuliyâ amanto. Sè ta' andi' bengko mandhâr dhuliyâ abângon roma. Amin, Allahumma. Korang lebbi ta' langkong nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, satu, dua. Para hadirin, mangkèn ka'dinto sesi tanya jawab. Pola ma' bâdâ sè ghâdhuwân kamusykilan, terutama neng bab fikih, kaator. Namong sabellunna ka'dinto bâdâ partanyaan, cè' ka'dinto partanyaan ka'dinto polana dhâbuna marabu ajunan, mator cakol, ka'dinto cè' molaè bâri'-bâri' timbul partanyaan. Partanyaannèpon akadhi ka'dinto. Bâ' bisa'a lakè nolongè pasana binè? Semisal conto, bulân Ramadan binèna ka'dinto ghâdhuwân otang, haid, ta' kasar. Semisal samènggu. La, dhing lastarè bulân Ramadan ternyata bi' lakèna ètolongè. Sè asalla pèttong arè, sè lakèna ngala' 4 arè, binèna apasa 3 arè. Ka'dinto bâ' ollèya menurut kacamata fikih ka'dinto? Sè binè' ghi' odi'. Manabi ghi' odi', ibadah nèka ta' bisa istinabah, la yaqbalul istinabah. Ta' bisa èghântèyaghi. Mon pas bisa èghântèyaghi, nyaman, la ghi' eppa'an sè apasa kabbhi. Ta' bisa, bhunten. Mon ghi' odi', kèng mon la matè, ghi' pamatè kadâ' binèna, la ghi' ghântè bi' lakèna. Mon ghi' odi' ghi' bhunten, mon ibadah nèka, mon ibadah mahdhah, kodhu aghântè'è dhibi'. Mon ibadah badaniyah, maliyah, nèka ta' pa-napa. Misalla orèng binè' ghi' kawâjibhân fidyah emmot. Dinah lellè' ko' sè majârraghi emmot, ta' pasana bâ'ân. Ta' pa-napa sè lakè'. Yâ, mon pasana ghi' pagghun sè binè'. Ta' bisa ghântèyaghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan pertama ka'dinto, saèstona bânnya' pertanyaan ka'dinto, tapè karena bâkto kurang mendukung, ghi' ka'dinto èkala' sè lebbi penting ka'dinto, Gus. Ghi' torè baca. Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat dari hadis Nabi ka'dinto, "Ma bu'istu la'anan wala sabbaba," bahwa Rasulullah ka'dinto diutus bukan untuk melaknat dan caci maki, ka'dinto. Mangkèn ka'dinto di sebagian kota-kota khususnya, karena memang pendakwah ka'dinto bânnya' ka'dinto mangkènan. Dhâddhi bâdâ sè pro ka pemerintah, ka'dinto bâdâ sè kontra ka'dinto, Gus. Sè pro ka pemerintah ka'dinto ènyangkep orèng da'i sè toleran. Sè kontra ka pemerintah ka'dinto ènyangkep ajaran ekstrem kadhâng. Kadhi ponapa ka'dinto menyikapi hal sè ka'dinto bân terkait sè hadis "Ma bu'istu la'anan wala sabbaba"? Artèna, alaknat nèka sè èkoca' alaknat. Alaknat nèka mendoakan agar orang jauh dari rahmat Allah. Nèka laknat. Mandhâr calaka'a. Nèka laknat. Mon sabbab, sabbaba nèka apèsowan, ngoca'è korang ajhâr, ta' ghenna. Pon kassa sabbab. Kassa artinya tidak bagus dilakukan. Ta' ollè èlakonè. Termasuk tèngka sè ghibah. Bân nèka ghi' sobung-hubunganna sareng sebagian para dai penceramah, yang satunya pro pemerintah, satunya menjadi oposisi. Gak ada hubungannya. Coma neng akhir zaman, dhâbuna Kanjeng Nabi, sè saè nèka lakar sè ta' pro pemerintah. Artinya ta' abhendherraghi ka pamarènta. Soalnya neng akhir zaman, pamarènta nèka kabiyasaan lècèk. Lècèk. Bân bi' Kanjeng Nabi èancam. Pasèra orèng sè nolongè pamarènta sè lècèk, parcajâ ka kalècèkanna. Ghu-lagghu ta' kanobi engko' è akhèrat. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Ta' kanobi engko' neng è Telaga Al-Kautsar. Sapa orèng sè masemma' ka pamarènta, pas abhendherraghi kalècèkanna pamarènta, nolongè panganèyajâ'ânna pamarènta, ghu-lagghu ta' kanobi engko' jâ. Nèka sè èamallaghi sebagian asatid yang tidak pro pemerintah. Tapi yang dimaksud tidak pro nèka yang penting ghi tidak melakukan pemberontakan. Ghi ta' ollè. Kalau menurunkan pemerintah yang sah nèka ta' ollè. Ta' ollè. Karena madaratnya besar sekali. Cuma kalau membenarkan kebohongan pemerintah, nèka ta' ollè juga. Termasuk dhusa rajâ hukum. Boleh. Mungkin terakhir gitu. Ka'dinto khusus Desa Bucur ka'dinto, Gus, biasana pemahaman agamana kentel ka'dinto. Terutama tentang fikih. Terus ka'dinto bâdâ muskilah, masyarakat ka'dinto megang teguh dâ' ka pendapat fikih bahwa mon ta' ènyondang ka mantanan ka'dinto ta' ollè. Ka'dinto lerres. Tapè tradisina neng è Bucur ka'dinto, ka'dinto bâdâ onjhângan, Gus. Antara orèng binè' ngèbâ onjhângan tas biyasa. Bâ ghânèka ca'èpon, manabi ta' èonjhâng ta' ollè entar. Cè' onjhângan kèna, padahal ka'dinto ampon menjadi tradisi pon, mon bâdâ onjhângan kodhu entar ghânèka. Ghânèka samangkèn pemahamanna masyarakat, ka'dinto manabi ta' èonjhâng ta' ollè ca'èpon. Padahal biyasa pon onjhângan ghânèka. Tapè mon kè' laèn bhunten. Manabi ta' èonjhâng ghi' ta' entar. Tapè mon binè' lakar jhât biyasa ka onjhângan setiap arè ka'dinto pas ta' entar gara-gara memahami dalil dâri fikih ka'dinto. Bahwa mon ta' ollè onjhângan dâri mantanan, ta' ollè ka'dinto. Bâdâ sanèka, Lè. Bâdâ orèng aparlo, sè èkaparlo dâteng coma orèng-orèng sè èonjhâng. Maka sè ta' èonjhâng ta' ollè dâteng. Bâdâ orèng aparlo, lakar ngarep orèng entar kabbhi. Entar kabbhi mon sanèka. Mon nga' nèka ghi' nèngalè adat. Nèngalè adat masyarakat setempat. Napa biyasana lakar ajhâng-onjhâng, pas orèng dâteng dhibi', otabâ makè ta' èonjhâng orèng dâteng dhibi'. Ghi mon pon biyasa dâteng, ghi dâteng. Soalla nga' nèka maso' hukum adat nga' nèka. Hukum adat yang berlaku. Dhâddhi pagghun, ghi pagghun noro' tradisi sè lama. Biyasana è ka'anto padâ bi' neng è Jember. Mon aparlo maddhek terop, berarti ka tatangghâna makè ta' kabâlâ kodhu dâteng. Napa polè marè èntarè, makabin katello la marè èntarè, entar tello kalè. Pas ta' entar, pas ècatet sabbhân sè mangkat. Èkènga'è. Napa polè marè èyatorè roko', pas ta' dâteng. Ghi kodhu dâteng, nga' kènè. Mon ta' dâteng, apa bâli roko'? Iyâ, ko' ta' narèma ko' roko', ko' ta' bisa. Ta' napa. Tapè ghi sè saè ghi entar. Ponapa kaangghuy karukunan? Membangun persaudaraan sesama umat Islam. Sè saè entar. Hubungan sesama orèng Islam lè tamba saè. Biyasana kaprana nga' ghânèka. Lakar tiap daerah nèka cem-macem. Biyasana kan orèng entar ka kabinan kassa nyabâ', biyasana kan. Nyabâ' amplop. Napa nyamana kanto? Biyasana sanapa essèna amplop? Bâdâ sè 50, bâdâ sè 100, bâdâ sè 10, ghi. Sè lebur nèka mon è Kalimantan Selatan. Mon bâdâ orèng kabinan nèka orèng dâteng kabbhi, kèro entar adhâ'âr, nyabâ', kèng nyabâ' 2.000. Nyabâ' 2.000 rupiah. Kaulâ setuju nga' ghânèka. Ta' nyabâ' bânnya'. Dhâddhi makè ta' bâles karo ta' patè berrâ' sanèka. Sala karo 2.000, kèra karo 2.000. Yâ, mon 50.000 tèghâr kalèma ta' rèng bânnya' ghânèka. Nah. Sabâgiyân lakar sè bâdâ onjhângan, sabâgiyân bâdâ sè ta' ngangghuy onjhângan. Biyasana kan nga' ghânèka lakar. Manabi lakar ta' ngonjhâng, lakar terbatas, ghi' ta' ollè entar. Manabi ta' rida, kèng mon rida ghi' ta' ponapa. Misal kancana entar ghi' ta' napa. Tergantung kan. Ampon, ghi. Manabi bâdâ bâkto kènto, Napa? Manabi ghi' bâdâ bâkto kènto. Bâdâ sè tanya'aghina polè. Napa? Terkait masalah hadis ka'ènto. Ribet memahami nang ka'ènto. Masalah ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Terros masalah sejarah perang Uhud ka'ènto kan sahabat ka'ènto kala, anu, Nabi. Karena ca'èpon ta' atoro' parèntana Rasulullah, soro jhâ' toron ka ghunong, toron ka ghunong. Padahal neng hadis ka'ènto bi ayyihim iqtadaitum, iqtadaitum, ihtadaitum. Kenapa punya pemahaman bahwa sahabat nèka ta' nèng toro' ka'ènto dalam memahami sejarah ka'ènto? Dhâddhi, pertama, hadis nèka menjadi dalil sebagian mazhab bahwa pendapatnya sahabat itu dalil. Manabi mazhab Syafi'i ta' mondhut ka nèka, ka hadis nèka. Pendapat sahabat itu bukan dalil. Artinya masih berijtihad juga Imam Syafi'i. Kadang sama dengan sahabat, kadang beda. Yang kedua, hadis ashabi kan nujum nèka hadis dhaif. Yang ketiga, seandainya sahih, yang diikuti ghi' sè bhender. Mon lakar sè èkalèrowaghi bi' Kanjeng Nabi, ghi' ta' ollè ètoro'. Karena ampon èralat bi' Kanjeng Nabi. Manabi sè bhender kan lebih bânnya'. Dhâddhi nga' ghânèka. Takwilnya seperti itu. Ka'ènto mungkin terakhir. Ka'ènto masalah perbedaan antarana alam ghaib. Kadhi ponapa menurut kacamata fikih ka'ènto? Manabi bâdâ orèng bisa abhânta sareng jin, komunikasi sareng jin. Menurut kacamata fikih kadhi ponapa ka'ènto? Mon bâdâ orèng abhânta bi' jin, karena dia itu karomah, orèng wali, ghânèka maso' akal. Kèng manabi bânnè orèng wali, orèng fasèk, enga' dhukon, biyasana lècèk. Ollè parcajâ. Biyasana. Biyasana co-ngoco. Kadhâng abhânta dhibi'na jin. Compo' nèka bâdâ è Jember sini. Bâdâ orèng rajâ otang merantau. Bit-abidhân palèman ta' rèng mokka' paghurun. Mon abirit jhâman jhâ' ta' bâjâ, lampu èpatè'è neng langghâr. Pas è langghâr è dâlem nèka èkalè enga' kobhurân. Matabâr ka jhâma'ana, pola abhânta bi' embana sè la matè. Yâ bhânta, bâdâ sowara lakar, "Dâ' remma, Bang?" "Iyâ, Jong, alhamdulillah." Ghi' co-ngoco ghânèka ghi' palèng abhânta dhibi' otabâ jin. Ampon, ghi. Ampon cokop karena ampon bât malem nèka. Ampon bânnya' sè palèman ghellâ'. Dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.